ʻIo, ko e tuku ʻo share the screen. ʻIo, ko e tāteu pē ʻetau meʻa ko eni, te u lau atu pē Saame ʻuluaki. ʻOku ou tui ko e tokolahi ʻo moutolu mahalo ʻoku mou maʻu e Saame ʻuluaki. Kapau te tau lau fakataha pē Saame. Kapau ʻoku ke maʻu pea ke laulau mai pē ko e meʻa tuli ko ē ʻoku ke ʻi ai. ʻIo, ko e Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukaua mate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Ko hono lau foki ʻe ʻikai mae, neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ʻoho ia ʻe ʻikai tuʻu e fakaʻotuamate fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻa e faitotonu. Tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauhai. Pea ko e Saame 2, sai pē te tau toki hoko atu ki he Saame 2, ʻe tau sio ki ai ko ʻeku fokotuʻu ʻoku fai, ko e puipuituʻa ko ē tohi Saame, ʻoku maʻu pē ia mei he ongo Saame ʻuluaki mo e ua. ʻE tau toki hoko atu ki ai ʻetau talanoa ʻo e uike kahaʻu, ē? Ka ʻoku ou hanga ʻo fakalotolahiʻi kimoutolu, ko e taimi lelei eni ke laulau atu e ngaahi Saame. ʻEtau foʻi uike ʻe fitu ko eni ʻetau kalasi, te ke hanga ʻo vahevahe foʻi Saame 150 ko ia, pau te ke vahevahe fitu ia, ke tau pehē ko e uike kotoa pē, ʻoku ke lau pē ko e hā e Saame fiha te ke lau ai, ē. Mahalo ko e fitu ki he 150, ko e fitu ai, mahalo ko e foʻi Saame 10 tupu. Tau pehē pē kapau te ke lau foʻi Saame 20 he uike. ʻA ia meimei ko e ʻuhinga ia te ke lau foʻi Saame ua he ʻaho. Tuku kehe Saame 119 ko e Saame lōloa. Kae kehe, ko e talateu ko e ʻaho ni tau tokanga ki he ngaahi meʻa fakatekinikale ʻo e tohi Saame. Ko e ngaahi meʻa fakatekinikale, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ke tokoni ia ki hono langa hake ʻetau moʻui fakalaumālie, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ki ai. Ko e hā te ne tokoni pea poupou pē kiate kitautolu he anga ʻetau nonofo ko e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki meʻa, ko e meʻa hono ua ʻoku tau tokanga ki ai. Ko e anga ko hono fakahoko mai Saame ʻi he taimi malanga. Manatuʻi ko e tohi Saame, ko e tohi hiva ia ʻo ʻIsileli, pe ko e tohi himi ia ʻa ʻIsileli. Taimi ko ē ʻoku tau fakahoko mai himi, tau pehē ko e himi 418. Tau hiva. ʻOku ʻikai ke tau pehē ko e himi vahe 418. Ko e hā, ko e tohi himi. Tatau pē mo e Saame. ʻOku ʻikai ke tau pehē ko e Saame vahe 18. Ka tau pehē ko e Saame pongipongi ni ko e Saame 18. Ko e anga eni ʻo fakahoko mai, koeʻuhi ke mahino ko e tohi himi eni, ko e tohi hiva eni ʻo ʻIsileli. Ko e pē niʻihi ʻoku nau pehē ko e tohi lotu. Ka ʻoku ou pehē ko e tohi himi, ko e tohi hiva, pea te u hanga ʻo fakahinohino kia moutolu ʻa e ʻuhinga ʻeku fakakaukau ko e tohi hiva eni. Ko hono hoko, ko e ngaahi tohi fakaʻītali ko ē he kamataʻanga ko ē tohi Saame. ʻA ia ko e meʻa ko e ngaahi Saame ʻoku ke sio ai, meʻa ʻoku mei kamata ko ē, ko e kiʻi tohi fakaʻītali tuʻu he kamataʻanga ko ē ʻo e foʻi Saame. Ko e veesi ʻuluaki ia ʻo e foʻi Saame ʻi he Tohi Tapu faka-Hepelū. ʻA ia, kapau te ke lau e Saame, ʻe kamata maʻu pē hoʻo lau e Saame mei ai. Kamata hoʻo lau e Saame mei he kiʻi konga ko ē tohi fakaʻītali. ʻA ia, ʻoku hangē ko e Saame 4, ko e tuʻu mai ko ē, tafaʻaki ko ē, ko e Saame 4 ki he pule ʻo e hiva, ke fai ʻaki e ngaahi helefilo, ko e Saame ʻa Tēvita. ʻA ia, ko e meʻa te ke kamata mei ai hoʻo lau, pea ke toki kamata leva hono lau e veesi ʻuluaki. Koeʻuhi ko e veesi ko ia, ko e veesi ʻuluaki ia ʻo e Saame, ʻi heʻene tuʻu ko ē he motuʻaʻi lea naʻe hiki tohi ai ʻa e Saame. Foʻi lea ko ē ko e sila, lau mo e sila. Taimi ko ē ʻoku ke lau ai e Saame, pea ke lau mo e sila. ʻOku ʻikai ke tuʻo lahi ʻene ʻasi ʻa e sila. Naʻa ku lau meimei ko e tuʻo 40 tupu pē ʻasi ʻa e foʻi lea sila he Saame. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻuhinga e kupuʻi lea ko eni ne tuʻu he fakalea faka-Hepelū, matamata ʻoku vāofi mo e foʻi lea ko ena ia 1 Samiuela 23:28. Ko e fakahingoa ia ʻe Tēvita e fuʻu makatuʻu ko ē naʻe toi ai, ʻa ia ko e foʻi taimi pē ʻe taha naʻe mei maʻu ai ʻa Tēvita ʻe Saula, heʻene tuli ko ē he moʻui ʻa Tēvita. Pea ʻosi ʻākoloʻi ʻe Saula ia e fuʻu maka, mo e tala mai kuo haʻu e kau Filisitia ʻo pāpani he loto kolo, pea pau ai ke foki. ʻA ia kapau naʻa ne hanga ʻo ʻākoloʻi ʻo maʻu, ʻe siʻi maʻu ʻa Tēvita. Pea ko e foki ko ē ʻa Saula, pea hanga leva ʻe Tēvita ʻo fakahingoa e fuʻu maka ko Sela Hamaleko. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e makatuʻu momole. Ka ko e foʻi lea Sela ʻoku ʻi ai, ʻoku na vāofi ʻaupito mo e Sela ko ē tuʻu ko ē, pe ko e, he ko e foʻi lea ko e Sela ʻi he lea faka-Hepelū, pea ʻoku sila hono liliu ko ē Molitoni. ʻOku ʻikai ke ʻi he loto tokolahi ʻikai nau ʻilo, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakaʻuhinga kehekehe ia, ʻoku ou tui te mou fanongo pē ai, ʻOku ʻi ai e tohi fakamatala ʻa Falelomu, ko e ke maʻu pē ka hā ʻene fakamatala ki he sila. Ko e niʻihi nau pehē pē nautolu ko e kiʻi mālōlō tokua he taimi ʻoku fai e hiva. Ka ʻoku ou pehē ʻe au tatau e sila, koeʻuhi ko e sila, ko e foʻi lea, ko e haʻu mei he makatuʻu. ʻOku ou pehē ʻe au ko e ʻuhinga e foʻi lea, ko e hangē ko e triple F ko e taimi e hiva. Pea ko e taimi ʻoku ou sio ki he ngaahi foʻi veesi ʻoku tuʻu ai e sila, ʻoku mahino kiate au ko e ngaahi foʻi veesi ʻoku tonu ke hivaʻi leʻo lahi ke ongo, fakaongo atu ki māmani kātoa. He ʻoku ou fakakaukau ki he hangē ko e Saame 46, ngaahi foʻi veesi ʻe ua ʻoku tuʻu ai, ʻa ia ko e hangē ko e tau ia ʻi he meʻa ko e ʻOtua, ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope hota moʻunga sila. So, ʻoku fiemaʻu ia ke hivaʻi ke leʻo lahi e foʻi meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau hohaʻa ai, ko e lau foki e Saame 46, ko Sihova, ko hotau hūfanga, Sihova mo e tokoni he mamahi mātuʻaki ofi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ʻoku tau hūfanga ki ai, ʻuhinga te ne tokoni kitautolu, he ko ia ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau, Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ʻOtua ʻoku ʻalu pē mo Sēkope ki he feituʻu kotoa pē. Kae kehe, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakaʻuhinga ia ki he sila. Ko e triple F ia ko ē ʻo e nota hiva, nota hiva ʻo e Saame. Ko e tohi Saame, ko e tohi pē ia ʻa Tēvita. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi Saame ia ʻa Haʻakola, ko ʻEtani, ko Hēmani, ngaahi Saame ʻa Mōsese. ʻA ia ko e lotu ʻa Mōsese, Saame 90, ko e Saame ko ē ʻoku lau ko ē he putu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, toʻu tangata mo e toʻu tangata, teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga. Ko e Saame ko ia, ko e Saame ʻa Mōsese. Ka ko e neongo pe ko hai ʻoku tuʻu ai e Saame, ʻoku tuku kotoa pē he tukufakaholo ko ʻIsileli, ko e Saame, ko e tohi ʻa Tēvita. ʻA ia, ʻoku kau ai ʻa e ngaahi Saame ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻu ha meʻa ia ʻi ʻolunga, ha kiʻi tohi ʻi ʻolunga ʻiate kinautolu. So, kapau te u hanga ʻo hangē ko e Saame 95, kapau te tau sio ki he Saame 95, ʻoku ʻikai ke tuʻu ha tohi ʻi ʻolunga he kamataʻanga ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi tohi fakaheihei ia, fakaʻītali ʻi ʻolunga. Ko e meʻa ʻoku tuʻu ko ē, e worship and mourning, ko e subtitle, toki tānaki ʻe mautolu e kau liliu Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke kau e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e Saame leva ko ē ʻoku fai ʻe he niʻihi ʻo talamai nautolu tokua ʻoku ui ko e Saame Paea, ko e ʻuhinga naʻa ku fanongo he lau ʻa e kiʻi motuʻa naʻe haʻu ʻi Fofoʻanga heni. Pea u hanga ʻo fakatonutonu pea u talaange, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e Saame Paea. Ko e Saame kotoa pē, ʻa ia ko ʻene pehē, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha, ʻoku ʻikai ke tuʻu ai pe ko e Saame ʻa hai. Ko e lau ko ē, ko e Saame 95. ʻOku lau ʻa Hepelū vahe 4 veesi 7 ki ai. Ko e Saame ʻa Tēvita, neongo ʻoku ʻikai ke tuʻu ha tohi ʻi ʻolunga ʻi he Saame pe ko hai naʻa ne fai e Saame. ʻA ia, ko e Saame kotoa pē te ke sio ai, tatau pē pe ʻoku tuʻu ha tohi ʻi ʻolunga pe ʻikai ke tuʻu ha tohi ai, ko e Saame ʻa Tēvita. He ko e tohi, ʻoku ui ko e nimaʻi puka ʻa Tēvita. Nimaʻi puka ʻa Mōsese, ʻa e Sēnesi kia Teutalōnome, fakahinohino e feilaulau e temipale. Nimaʻi puka ʻa Tēvita e Saame, fakahinohino e ngaahi hiva ke fai ʻaki e fakafetaʻi ʻo Sihova he temipale. Ko e ngaahi Saame ʻa Tēvita, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi Saame ʻa Tēvita, tautautefito ki he puka ʻuluaki ko ē ʻo e tohi Saame, Saame ʻuluaki ki he 41, tau toki lau heʻetau lēsoni hono ono ki he ngaahi vahevahe lalahi ko eni ʻo e puka ʻe nima ʻo e tohi Saame. Ka ko e ngaahi Saame ʻa Tēvita ʻoku lahi ʻaupito, ʻoku ʻi ai pē mo ʻene ngaahi Saame koula, ʻa ia ko e Saame 56 ia ki he 90. Ka ʻoku mahuʻinga e ngaahi Saame ʻa Tēvita, manatuʻi ko Tēvita naʻe haʻu ia mei he matakali ʻo Siuta. Naʻe ʻikai ke ngofua ke hū ha Siuta ia ki he temipale. Ko e kau Līvai pē naʻa nau hū ki he temipale ʻo fai e fakafetaʻi ʻo Sihova. Pea ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga naʻe siʻi faʻu ʻe Tēvita e ngaahi Saame, ʻo ʻave ʻe ia e ngaahi Saame ki he kau Līvai, ke nau hū mo ia ʻo fai ʻaki e fakafetaʻi ʻo Sihova maʻa Tēvita ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻi he tēniti naʻe langa. Manatuʻi ko e kuonga ʻo Tēvita naʻe teʻeki ke langa e temipale. Pea naʻe ua leva e ongo tuʻuʻanga ko ē naʻe fai ai e lotu. Naʻe tuʻu e tāpanekale ia ʻi he moʻunga ʻi Kīpea. Naʻe tuʻu ia, ʻa ia naʻe ʻalu ko ē ʻa Solomone ʻo lotu ai ko ē ke kole ki he ʻOtua ke ʻomai e poto. Ka hanga ʻe Tēvita ia ʻo ʻai e tēniti, e fale tupenu, e tēniti, ʻo tuku ai ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi ʻi he ʻapi pē ʻo Tēvita, ʻi he feituʻu naʻe tuʻu ai e palasi ʻo Tēvita ʻi moʻunga Saione. Ko hono ʻuhinga ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ha lau ki Saione he Tohi Tapu, ʻuhinga ia ki he feituʻu naʻe nofo fakataha Tēvita pea mo e ʻOtua. Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ē? ʻA ia, ko e ngaahi Saame ʻa Tēvita naʻe fai ʻaki e fakafetaʻi ko ē ʻa Tēvita ʻe he kau Līvai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi Saame ki he pule ʻo e hiva. ʻA ia ko ena ʻoku ou lisi atu ko ē, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi Saame ko ē, ʻoku ou tui te mou toki sio pē moutolu ki ai, sai pē ko e kiʻi fuʻu fiemaʻu ē ke ʻilo e ngaahi Saame ko eni, ka ko e ʻuhinga pē ke sio ki he lahi ʻo e ngaahi Saame ko ē, meimei lahi ange he ngaahi Saame ko ē ʻoku lisi atu he meʻa ʻa Tēvita. Ko e pule ʻo e hiva ko ʻĒsafe. Ko e ʻaho ko ē naʻe fakahaʻele mai he ʻOtua ʻe Tēvita mo e kau Līvai ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi ʻo tuku ʻi he tēniti ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻi Moʻunga Saione. Naʻe hanga ʻo talamai naʻe tuku, ʻaho ko ē naʻe fuatuku ai ʻe Tēvita ki he nima ʻo ʻĒsafe mo hono kāinga ʻa e fai ʻo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻe ʻUluaki Kalonikali vahe 16 veesi. ʻA ia ko e pule ʻo e hiva ʻoku ou sio pē ki ai, ko e ʻilo ko ʻĒsafe ko e tangata naʻe taki e hiva. ʻOku ʻi ai pē ngaahi Saame ʻa ʻĒsafe. Ko ʻĒsafe, ʻoku mahino ko e Līvai naʻe kau he ngaahi hiva ʻo e temipale. ʻĒsafe ko e tangata tā simipale ia ʻa e kau hiva. ʻA ia mou sio ki he talanoa ena ko ia, ʻia ʻUluaki Kalonikali vahe 16, veesi 5 ki he 6. Veesi 4 ki he 5, ē? Kau lau atu pē, pea naʻe tuku ha niʻihi ʻo e kau Līvai ke fai ʻa e ngāue he ʻao ʻo e ʻaʻake ʻo Sihova, pea ke fai ʻa e fakamanatu mo e tuku kolōlia mo e hiva haleluia kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko ʻĒsafe naʻe ʻuluaki, ʻa ia ko e taha e fakamahino ko ē, ko ia ʻuluaki, ko ia e taki, ko ia e pule ʻo e hiva, pea hoko ʻa Sakalaia, Sieli, mo Semilamoti, mo Siheli, Matitaia, ʻEliapi, Penaia, ʻOpeti-ʻĪtomi, mo Sieli, nau fakahele filo mo fakahaʻape, pea ko ʻĒsafe naʻe fakasimipale ke fakaongo atu. Ko ʻene ngaahi Saame ena, kau ki he ngaahi Saame ko ena, ʻoku ou lisi atu ko ē, pea ko e tangata tā simipale, ko e taki ia ko ē, ko e tangata tā simipale ʻa e kau hiva. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi Saame ʻa Solomone, ko e Saame ua, Saame 72 mo e 127, ko e 72 ʻoku matamata ko e lotu ia ʻa Tēvita maʻa Solomone. He ko ʻene kole ke kuonga ko ē ʻo Solomone ke hanga he ʻOtua fakamonūʻia, pea ʻai ke leta e melino mo e māʻoniʻoni, pea ke haʻu e ngaahi tuʻi ʻo Sipa mo Sapa ʻo ʻomai ʻenau ngaahi meʻaʻofa. Ko hono ʻuhinga ia ko e hiva ko ē, e ngaahi tuʻi ʻo Sipa mo Sapa ko ē ʻa Molitoni, himi 449. ʻOku pehē ʻe Molitoni ko tautolu ko Tonga ni ʻa e haʻa tuʻi Sapa. Ko hono ʻuhinga he ko e kakai faʻa foaki kitautolu ki he lotu. ʻA ia ʻoku ne pehē, ʻoku fakakakato ʻi he kau Tonga, palōfisai ko ē ia ʻi he Saame 72 veesi 10, ngaahi tuʻi ʻo Sipa mo Sapa, te nau ō mai ʻo ʻave meʻaʻofa ki he Mīsaia. Kae kehe, ko e Saame 72, ko e 127, ʻoku hangē ia ha lea ʻa Solomone he kamata ʻo e langa ʻo e temipale, ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, ko e ongosia ʻe he kau langa, ko e kulanoa pē. ʻA ia, hangē ha foʻi fakalotolahi ki ai, ka ʻoku lea e Saame ia ki he fale pe fāmili, pea mo hono fakatolonga ʻe he tokolahi ʻo Tonga Hifo. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi Saame kehe, ngaahi Saame ʻa Haʻakola, ko e Saame 42, Saame 87, ko e Saame ʻa Hēmani, ko e Saame 88, ʻEtani, Saame 89 ia. Ko e ngaahi Saame ko eni, ko e ngaahi Saame mālie ʻaupito ʻaupito. Ko e Saame 89, ko e Saame 88, ʻoku lea ʻa Hēmani ia ki he tuʻunga fakaloloma siʻene moʻui. ʻIkai ke hanga he ʻOtua ʻo lī ia ki he poʻuli lōlō, kuonga fakapoʻuli lōlō, ʻikai ke ʻi ai ha taha ke tokoni ki ai. Naʻa mo hono ngaahi kaumeʻa fafale, ʻave kinautolu he ʻOtua ke mamaʻo. Saame 89 leva ko e Saame ʻa ʻEtani, ʻa ia ʻoku ʻeke ʻe ʻEtani ki he ʻOtua pe ko fē ʻene palōmesi naʻe fai kia Tēvita. Palōmesi ko ē naʻe fai kia Tēvita, ʻe ʻi ai hono hako ʻe pule hono taloni ʻo taʻengata. Ka ko e kuonga ē ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEtani, ʻikai ke ʻi ai ha taloni ia ʻoku nau nofo fakaheeʻi ʻa ʻIsileli, ko fē ia ʻene palōmesi naʻe fai kia Tēvita, ke ʻomai hono hako ke pule. ʻA ia, ko e ngaahi talanoa, ko e kakai kātoa ko eni, ʻasi kātoa honau hingoa ʻi he talanoa ko ē fakahinohino ko ē ʻoku fai ʻi he ʻUluaki Kalonikali 16, kau lau atu pē ki he konga ko ē naʻe tuku ai he ʻao ʻo e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo Sihova ʻa ʻĒsafe mo hono kāinga ke fai tauhi ʻi he ʻao ʻo e ʻaʻake maʻu ai pē ʻa e meʻa ʻo e ʻaho ʻi hono ʻaho, ko ʻOpeti-ʻĪtomi foki mo hono kāinga, ko e toko 60 mo e toko valu, ʻOpeti-ʻĪtomi foha ʻo Situtuni, mo Hosa ke leʻo matapā, pea ko e taulaʻeiki ko Sātoki mo hono ngaahi kāinga taulaʻeiki, ke nau ʻi he ʻao ʻo e tāpanekale ʻo Sihova, ʻoku ʻi he sia ʻi Kipione. Pea ke kau mo kinautolu ʻa Hēmani mo Situtuni mo hono toe ʻo e kakai fili, ʻa ia naʻe lau honau hingoa he fai ʻo e fakafetaʻi kia Sihova, he tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e kiʻi kupu ko ē, fakafetaʻi kia Sihova, ʻoku lelei ia, tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa, ko e haleluia lahi ia ʻi he lau ʻa e Saame. Ka ko e sio ko e kakai ena naʻa nau kau, ko Situtuni, ko Hēmani, ko ʻOpeti-ʻĪtomi, ko ʻĒsafe, mo honau ngaahi kāinga, ko kinautolu ena naʻe tuku ki ai ke nau fai e fakafetaʻi ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻi he tēniti ko ē naʻe langa ʻe Tēvita tuku ai ʻa e ʻaʻake. Naʻe ʻi ai leva mo e ngaahi fasi ʻo e Saame. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi fakamoʻoni ko ē, ko e tohi Saame, ko e tohi himi ia ʻo ʻIsileli. Ko e ngaahi fasi. ʻOku ʻi ai e fakakati, Saame 8 ia, 81 mo e 84. Fakakaukau pē au ia, naʻa ko ha fasi naʻe maʻu mai ʻe Tēvita mei he taimi ko ē naʻe ʻalu ʻo nofo he kau Filisitia. Manatuʻi naʻe ʻalu foki ʻo hola Tēvita ia ʻo ʻalu ʻo kumi hūfanga ki he kau Filisitia. ʻO nofo ia ʻo aʻu ki he ʻalu ko ē ʻa e kau Filisitia ke tauʻi ko ē ʻa Saula, pea toki foki mai leva Tēvita ai. Ka ko e fakakati. Ko e ʻAlamoti, ʻa ia ko e fasi ʻo e mate maʻa e ʻAlo, ʻo e Saame 9 mo e Saame 46. ʻA ia ko e Saame 46 foki ʻoku faʻo ki he ʻanitema ko ē ko e ʻAlamoti. Mahalo pē ko e niʻihi moutolu kuo mou ʻosi hiva he ʻAlamoti, ʻoku hā he ʻAlamoti, ko e ʻuhinga ki he Saame 46, ē? ʻOku ʻi ai mo e fasi ko e konilile fakamoʻoni, ko e fasi fakaminu, ko e fasi ko e ʻoua ʻe fakaʻauha, ko e tia ʻo e pongipongi. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia e ngaahi fasi ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā honau puipuituʻa. Ko e pē ngaahi fakaofiofi ki he tia ʻo e pongipongi ʻoku ou faʻa fanongo ai. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo au ia pe ko e maʻu mei fē fakakaukau ko eni ki he tia ʻo e pongipongi. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu fakamatala ko e hā e meʻa ʻe tia ʻoku fai he pongipongi. Tau ʻilo tautolu ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai he pongipongi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu meʻa ʻe tia ʻoku fai he pongipongi. Ka ʻi ai, ʻoku mahino mei he ngaahi fasi ko eni, ko e tohi hiva ʻa e tohi Saame, ko e tohi himi ʻa ʻIsileli. Ko hono ua, ʻoku mahino mei he mole ʻa e ngaahi fasi kae maʻu e lea. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ke sio ai ki ha hiva, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e lea ʻo e hiva. Kapau ko e lea ʻo e hiva ʻoku ʻikai ke ne fakalāngilangiʻi e ʻOtua pea liʻaki ia. Neongo ʻoku mālie hono fasi. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie ia. Ka ʻi he foʻi hiva ʻa e kau Penitekosi ko ē ʻoku faʻa pehē, lelelele mai kau lelelele atu, malimali mai kau malimali atu, hopohopo mai kau. Naʻa mau faʻa hiva taimi ko ē mo Perry Taukolo, meʻa pau pē ʻe au. ʻA e foʻi hiva maumau taimi ko ē moʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakamatala ʻana ki he ʻOtua, ke fakalāngilangiʻi e ʻOtua, ko e foʻi meʻa ʻoku hangē naʻa foʻi hiva kakala pē ia. Naʻe tonu ke ʻai ʻo hiva kamata ʻaki haʻatau koniseti pe ko e hā. Ko e ʻuhinga haʻatau koniseti feinga paʻanga ki ha faʻahinga meʻa. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga meʻa pehē. Ko e ʻuhinga ko e lea ʻo e foʻi hiva, ʻoku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai haʻane tokoni ʻana ki heʻetau moʻui fakalaumālie. Ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakamatala ʻana ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi hiva he ʻaho ni, ngaahi hiva ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau Penitekosi, ko e ngaahi talanoa ia ʻo e meʻa ʻoku fai ʻe tautolu. ʻA ia ʻoku tonu ke tau tokanga maʻu pē, ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he Saame, ʻoku nofo e Saame ʻo talanoaʻi hotau ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku tonu ke mahuʻinga hono filifili ngaahi hiva, ke tau hiva he siasi. ʻA e lea ʻo e hiva. Naʻe lea mo e ngaahi Saame naʻe ngāueʻaki e meʻalea, ʻa ia ko e fakamoʻoni hono ua ia ko ē, ko e tohi Saame, ko e tohi hiva. ʻIkai ngata pē naʻe ʻi ai hono ngaahi fasi, ka ʻoku ʻi ai naʻe ʻi ai e ngaahi meʻalea naʻe fiemaʻu ke ngāueʻaki. Ko e maʻa e laulalo, pe ko e maʻa e seminiti, ko e foʻi liliu motuʻa e seminiti, mahalo liliu Molitoni ko e laulalo, ko e ngaahi Saame ke fai maʻa e helefilo, ko e ngaahi Saame ko ena ke fai ʻaki e mimiha, ko e mimiha ko e fulutā ia. Ē, ko e ngaahi Saame ke fai he kau taʻahine, ʻa ia ko e ʻAlamoti ia, ko e foʻi fakatonga ʻa Molitoni ko ē ki he ʻAlamoti. Ko e ʻAlamoti, ko e hiva ʻa e kau taʻahine, ke fai ʻe he kau taʻahine, ʻa ia ko e, mahalo ko e hiva solo. Ko e mo e ngaahi hiva fakasitutuni, pe ko e maʻa situtuni. ʻA ia, ko e taimi kotoa pē, ko e taimi ko ē naʻe tuku ai e ʻaʻake, naʻe mahino ʻaupito naʻe tuʻutuʻuni, ʻi he ʻuluaki, sio ki he meʻa veesi ko ē naʻa nau lau atu ʻanenai, veesi 4 ki he 6, tuku e ʻaʻake ʻi he tēniti ko ē ʻi Moʻunga Saione, naʻe nofo ʻa ʻĒsafe ko e tā simipale, pea hoko ki ai e faʻahinga naʻa nau tā haʻape mo e helefilo, pea ʻi ai leva mo e kau ifi talupite, kuo nau ifi he ʻao ʻo e ʻaʻake ʻo Sihova he ʻaho kotoa pē, ke fai ʻaki e fakafetaʻi ʻo Sihova. ʻA ia ko e taha ia ko e ongo fakamoʻoni mahuʻinga ia, ko e tohi himi eni. Naʻe ʻi ai leva mo e ngaahi Saame ki he ngaahi meʻa mahuʻinga. ʻA ia ko e ngaahi Saame naʻe ngaahi hiva huufi fale, ko e Saame 30 ia. Naʻe ngaahi Saame, ko e Saame fakalotomāfana ʻa Tēvita, ko e Saame 7 ia. Ko e Saame fakamanatu, Saame 38 mo e 4, mo e 70. Ko e hiva ʻo e ʻaho tapu, ʻa ia ko e hiva ki he ʻaho Sāpate. Ko e hiva e feilaulau fakafetaʻi, Saame 100, mahalo ko e tokolahi ʻo moutolu ʻoku mou faʻa hiva e Siupelate, Siupelate ko e Saame 100 ia. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e Haleluia fakaʻisipite. Sai, ko e Haleluia fakaʻisipite, ʻoku ʻikai ko ha hiva fakasaame fakaʻisipite ia. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi Saame ia naʻe fai ʻaki e Pāsova. Ka ko e ʻuhinga foki mou manatuʻi ko e Pāsova naʻe fuofua fai ʻuluaki Pāsova ʻi ʻIsipite. Pea ko e ngaahi Saame ko eni, ʻuhinga ko e ngaahi Haleluia fakaʻisipite, Ko e ngaahi Saame ʻo e Pāsova. Fakakaukau ko ē, ʻa ia ko e Saame 113 ki he 118, ko e Saame 115, naʻe kamata ʻaki e Pāsova hono hiva ʻe 113 mo e 114. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e 115 ki he 118. ʻA ia ʻoku ou tui ko e himi ia naʻe hiva ʻe Sīsū mo ʻene kau ako he pō ko ē hono lavakiʻi. ʻOsi ko ē ʻenau fai ko ē ʻohomohe pea nau talamai naʻa nau hiva ha himi. Maʻake 14:26. Pea nau hifo leva ki he ngoueʻanga ko Ketisemani pea lavakiʻi ai e ʻEiki ai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi Saame ko e ngaahi lotu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pehē ʻe tokolahi, ʻoku ʻikai ke ngata pē ko e tohi hiva e tohi Saame, ka ko e tohi lotu foki. ʻA ia ʻoku tau akoʻi mai ʻe Sīsū kiate kitautolu e lotu ʻa e ʻEiki ʻia Mātiu vahe 6, ka ʻoku tau ʻilo ʻa e anga fai ʻo e lotu, kapau te tau lau e ngaahi Saame. Ko e lotu ʻa Tēvita, ngaahi lotu ʻa Tēvita ʻi Saame 17, 86, 142. ʻOku ʻi ai mo e lotu ʻa Mōsese, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, Saame 90 ko ē ʻoku lau he ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻOku ʻi ai mo e lotu ʻa siʻi ngaahi kovia he Saame 102. Ka ʻoku lau ʻe he tokolahi, ko e Saame, te ke sio pē ko e ngaahi Saame ʻoku kamata pē ia ʻo talanoa ki he ʻOtua. Pea naʻa mo e Saame 23. ʻOku tauhi ʻa Sihova, lau pē mo ia ʻe he kakai tokolahi ko e lotu pē mo ia, ko e fakamoʻoni ko ʻetau tauhi ʻa Sihova, ē? ʻOku ʻi ai mo e ngaahi Saame ko ē, ko e ngaahi hiva ʻo e ʻalu hake. Saame 120 ki he Saame 134. ʻA ia, naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻe tuʻo tolu he taʻu, ʻa e hā ʻa e kau tangata ʻo ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea naʻe pau ke nau ō mo ʻenau meʻaʻofa ki he temipale. Pea ʻa ia ko e tuʻo tolu he taʻu, ko e kātoanga Pāsova, kātoanga lau uike, ʻa ia ko e ʻaho ʻe 50 ia ko ē ʻosi e kātoanga Pāsova, ko e Penitekosi ia. Pea mo e kātoanga nofo falelouvakau naʻe toki fai ia he māhina hono fitu, he ʻaho 15 ʻo e māhina. Kātoanga nofo falelouvakau. Ko e ngaahi kātoanga ʻe tolu naʻe tuʻutuʻuni ke hā e kau tangata kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi he potu toputapu ko ē naʻe tuku ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Mōsese, Teutalōnome vahe 16, veesi 16 mo e 17. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi hiva eni, naʻa nau fai ʻaki ʻenau ʻalu hake ki he temipale. Mou meʻa pē ko e naʻe hili ʻa Tēvita pea toki langa ʻe Solomone e temipale, ʻi he kiʻi moʻunga, ʻoku kiʻi māʻolunga ange, moʻunga kuo ofi pē, tuʻu he tafaʻaki pē ʻo Moʻunga Saione, ʻa Moʻunga Molaia. Moʻunga Molaia ko ē naʻe fai e feilaulau ko ē ʻa ʻEpalahame, moʻunga naʻe langa e temipale ʻoku māʻolunga ia. Pea ʻoku mahino ko e ngaahi hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ko e hiva ʻa e kau tangata, heʻenau ʻalu hake ko ē ki he temipale, ke nau hā ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e ngaahi hiva fiefia. Pea te ke fakakaukau ki he Saame 121, te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mai eni tangata, kau tangata ki Selusalema, nau sio he ʻātakai ʻa Selusalema he ngaahi moʻunga. Ko e meʻa mālie ʻaupito, mahalo ʻosi talanoa atu pē naʻa ku ʻalu ko ē ki Selusalema, pea mau ō tuʻu he kiʻi feituʻu ko ē tuʻu ko ē ui ko ē ko Kolo ʻo Tēvita, ʻa ia ko Moʻunga Saione, ko ʻete tuʻu ko ē ai, pea te sio takai leva. He ko e kiʻi foʻi māʻolunga, te sio takai ki he ngaahi moʻunga ko ē ʻoku nau ʻātakaiʻi ko ē ʻa Selusalema. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku haʻu e kau tangata ki Selusalema, 121, ʻa ia ʻoku kau ai e ngaahi hiva ʻo e ʻalu hake, hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ʻa ia, ʻoku te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, haʻu mei fē ʻeku tokoni, tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi e langi mo māmani. Ko e Saame 125. Kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku hangē ko Moʻunga Saione ʻene taʻemauea ka ʻoku tuʻu pē ʻo taʻengata. Hangē ʻoku ʻātakai ʻa Selusalema ʻe he ngaahi moʻunga, pehē ʻoku takaiʻi hono kakai ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. ʻA ia, pehē ko ʻeku hanga pē ʻo ʻai atu e ngaahi meʻa, ko ʻeku hangē pē kiate au moʻoni fakakaukau ko eni ʻoku ou fokotuʻu, ko e ngaahi Saame ko e hiva ʻo e ʻalu hake, ko e ngaahi hiva naʻa nau ō hake mo ia ke nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Manatuʻi, ko Sihova, naʻa ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Ka ko hono ʻafioʻanga naʻe taha tofu pē. Ko e lotolotonga hono kakai ʻi he ʻaʻake ko eni ʻo e kovinānite. Naʻe fili he ʻOtua ke ʻafio, ko hono ʻafioʻanga ia. Ko hono potu toputapu, ko hono taloni, naʻe tuʻu he funga puha ko ē ʻaʻake. Ko hono ʻuhinga ʻoku lau ai e ngaahi Saame ni, ʻa koe ʻoku ke ʻafio he funga selupimi. Tui ko e ongo selupimi naʻa na fehangahangai pē, tuʻu e taloni ʻo Sihova he kiʻi funga puha ko eni. Pea te ke sio he kiʻi puha meimei mita ʻe 1 mo e konga hono lōloa mita ʻe 1 hono maokupu, he ko ha meʻa ena ʻe pehē ke fuʻu lahi pe mahuʻinga fēfē ka naʻe fili he ʻOtua ke tuʻu ai hono taloni, ko hono taloni ia ko ē he ʻao ʻo ʻIsileli. Pea naʻe fiefia maʻu pē kau tangata ʻIsileli ke nau maʻu hā he ʻao e taloni ʻo Sihova. Ko e haleluia lahi, mo e ngaahi haleluia, ko e lea haleluia, mahalo ʻoku mou meaʻi pē, ʻoku tefito taha ia mo e hingoa fakahepelū e tohi Saame. Ko e hingoa fakahepelū e tohi Saame, ko e Tehillim. Pea ʻoku fakaʻuhingaʻi ʻe Molitoni ko e ngaahi fakahikihiki. Pea ʻoku ou tui ki ai, pea ʻoku ou ngāueʻaki mo au ia. ʻA ia ko e hingoa faka-Hepelū e tohi Saame. Ko e tohi Saame, ko e ngaahi fakahikihiki ʻo hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai ko e ngaahi hiva, ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he talanoa e ngaahi hiva ko eni ki hotau ʻOtua. Ne fakamatala kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa hotau ʻOtua, ngaahi lelei hotau ʻOtua, ngaahi meʻa fakaofo hotau ʻOtua, ʻa e ngaahi ngāue hotau ʻOtua, ʻa e fai fakamoʻui hotau ʻOtua. Pea ko e ngaahi hiva ko eni fakamatala pē kiate au mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ki he ʻOtua. He ʻoku kehekehe pē ngaahi meʻa, ko e pē ngaahi Saame, talanoa ki heʻetau ngaahi meʻa ʻatautolu, ka ko e Saame, fakakātoa, ko e ngaahi fakahikihiki, ko e haleluia. ʻA ia, ko e haleluia lahi, ʻoku lau heni, ko e Saame 120 ki he 136, ʻoku lau ko e kātoa ia, ʻoku ui ia, ko e kupu ko ē, ʻa e ngaahi Saame ko ia, ko e haleluia lahi. Ka ko e kiʻi kupuʻi hiva ko ē, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa, ko e uho ia ʻo e haleluia lahi ʻi he Saame. ʻA e kiʻi kupu pē ko ia, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Naʻa ku fakanonga maʻu pē ki he kakai ʻoku nau ngāueʻaki pē, ʻoku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē, maʻu ai pē. ʻOku feinga ke liliu e foʻi meʻa ko ē, ke tuʻu e foʻi meʻa ko ē he Tohi Tapu. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻio, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku tolonga taʻengata ʻa e ʻaloʻofa ʻa Sihova, ʻio, he ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga ʻoku tonu ke fetaliʻaki pehē, ko e meʻa fakatohitapu ia. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻoku lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi Saame ko ē naʻa ku kamata ʻaki e haleluia, ʻa ia ko e 146 ki he 150, ʻoku mahino kiate au ko e fakamāʻopoʻopo ia e tohi Saame, tuku lave ki ai ʻanai ange, ka ko e Saame 135, kau mo ia. ʻA ia ko e ngaahi Saame ʻoku kamata ʻaki e foʻi lea haleluia, kamata ʻaki ʻolunga pē he funga Saame. ʻA ia, tau kiʻi sio pē ki ai, ko e ke fakapapauʻi. Meʻa, ka ko ʻeku ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻaupito e ngaahi, ka ko e Saame ʻiate ia pē, ko e laumālie ʻoku faʻu ʻaki e ngaahi Saame. ʻA ia sio ki he 135, haleluia. Fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova, tuku e fakafetaʻi ʻa koe kau sevāniti ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e fakamatala e Saame. Ē? Ko e, ʻa ia, ʻoku sio e ngaahi Saame ko eni ki he taimi ʻo e fai fakamaau ʻa Sihova ki hono ngaahi fili mo ʻene fai fakamoʻui. ʻA ia ko e taimi ʻoku fai ai e haleluia, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e hāʻele mai e ʻOtua ʻo ne hanga ʻo tāmateʻi pea fakaʻauha hono ngaahi fili, ka ne hanga ʻo fakamoʻui hono kakai. ʻA ia ko e haleluia ʻoku fai ʻaki e ngaahi Saame ʻoku fai fakamoʻui ai e ʻOtua, mo e ngaahi Saame ʻoku fai fakamaau ai e ʻOtua. He ko e fai fakamaau mo e fai fakamoʻui, ʻoku hangē ko e ongo tafaʻaki ia ʻe ua e foʻi koini pē taha. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai fakamaau ai e ʻOtua ki hono ngaahi fili ʻo ne fakaʻauha kinautolu, ʻoku ne fakamoʻui kitautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau kole ki he ʻOtua, ke haofaki kitautolu mei hotau fili, he lotu ʻa e ʻEiki. Ko e fakaʻosi leva, ko e hūfataha ko ē ʻa e tohi Saame. ʻA ia ko e tohi Saame ʻoku ou ʻuhinga, ko e tohi ʻoku ʻi ai ʻene tatafe mei muʻa, naʻe ʻikai ke pehē ke laku noa pē ʻa hono fokotuʻutuʻu e ngaahi Saame. Ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e Saame ʻoku pehē ni. Ko e Saame ʻuluaki ki he ua, ko e talateu ia e tohi, te tau toki sio ki ai he uike kahaʻu. Hangē ia ko e matapā ia ʻoku fakaava ke tau hū ai ki he loto tohi Saame, ʻo tau lau e Saame mo tau fakafuofua ai, pe ko e hā e ʻuhinga e Saame kotoa pē, ʻoku tala mai ʻe he Saame ʻuluaki mo e ua, ko e anga eni ʻetau hū ki he tohi Saame. Ko e Saame 146 ki he 150, ʻa ia ko e ngaahi Saame fakaʻosiʻosi ia e tohi Saame, ʻoku ui ia ko e aofangatuku ia ʻo e tohi Saame. He ʻoku moʻoni, ʻoku kamata ʻaki e haleluia, pea fakaʻosi ʻaki e haleluia. ʻA e ngaahi Saame kātoa ko e 146, ʻalu tatau pē 146, ʻalu ai pē ki he 150. ʻA ia sio, kamata haleluia, ʻalu fakaʻosi haleluia, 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 fakaʻosi. ʻA ia, ko e fakamoʻoni ē, naʻe ʻi ai e fokotuʻutuʻu, naʻe fakakaukau, naʻe fokotuʻutuʻu ʻaki e tohi, naʻe ʻikai ke laku noa pē ʻa hono anga hono fokotuʻutuʻu e tohi. ʻIkai ngata ai, ka ko ia ai ko hono puka ʻe nima. Ko ia hono puka ʻe nima, mahino kia tautolu ai naʻe ʻikai ke pehē ke vahe laku noa pē ʻa e anga hono fokotuʻutuʻu e hokohoko e ngaahi Saame, ka naʻe tokotaha naʻa ne hanga fakakaukauʻi fakalelei hono fokotuʻutuʻu fakakātoa e tohi Saame. Pea ne hanga fokotuʻutuʻu fakalelei ke tatafe e tohi, ko e tohi ko eni, ko e ʻū fakahikihiki ʻo hotau ʻOtua. He ko e sio ko e fakaʻosi ko ē e puka kotoa pē. ʻOku pehē ni ko e fakaʻosi e puka ʻuluaki, ʻa ia ko e Saame 41 veesi 13. Fakafetaʻi kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, talu mei muʻa ʻo taʻengata, ʻēmeni mo ʻēmeni. Fakaʻosi e puka ua, ʻa ia ko e puka ua, ko e puka ʻuluaki, ko e Saame ʻuluaki ia ki he 41. Puka ua, ko e Saame 42 ia ki he 72. ʻA ia ko e Saame 72 fakaʻosi ē, ʻoku pehē fakafetaʻi kia Sihova ko e ʻOtua ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia tokotaha pē ʻoku fai e ngaahi meʻa fakaofo, pea fakafetaʻi maʻu ai pē ki hono huafa ongoongo lelei ʻo taʻengata. Pea tuku ke pito ʻa māmani kotoa pē ʻi hono nāunau. ʻĒmeni mo ʻēmeni. Kuo ngata e ngaahi lotu ʻa Tēvita ko e foha ʻo Sese. Puka tolu, ʻa ia ko e Saame 73 ia ki he Saame 89, puka hono tolu ia. ʻA ia, ʻoku fakaʻosi ʻaki e puka hono tolu pē veesi 52 e Saame 89 ʻoku pehē: Fakafetaʻi kia Sihova ʻo taʻengata. ʻĒmeni mo ʻēmeni. Fakaʻosi ko e puka fā, ʻa ia ko e puka fā ko e Saame 90 ia ki he Saame 106. 90 ki he 106, puka hono fā ia. ʻA ia ko e 106 veesi 48 ʻoku pehē: Fakafetaʻi kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata. Pea tuku ke lea pehē e kakai kotoa pē, ʻĒmeni, mou fakamālō kia Sihova. Pea ko e puka fakaʻosi leva, puka hono nima. ʻOku ou tui au ko e foʻi fakaʻosi pē ʻa e foʻi Saame nima, 146, 147, 148, 149, 150. Ka ko e fakaʻosi e puka nima, pea ko hono veesi fakaʻosi ko e puka nima ʻoku pehē: Ke fakamālō kia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mānava. Haleluia. ʻOku mahino mei he meʻa ni, naʻe ʻikai ke laku noa pē ʻa e fokotuʻutuʻu e tohi Saame. Ka naʻe ʻi ai hano fakakaukau ke fakahīkihikiʻi ʻa Sihova ʻe ha tangata ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa fakatekinikale e tohi Saame, ʻoku tau tokanga ki ai he efiafi ni, ʻoku ʻamanaki pē tokanga. Ko e ongo fehuʻi leva ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke tali mei he lēsoni ko eni. Pea ʻoku ou hanga ʻoatu e ongo foʻi fehuʻi kia moutolu ke mou tali muʻa ia. ʻA ia, ko e foʻi fehuʻi pē, ko e hā e ngaahi fakamoʻoni ko e tohi hiva eni ʻo ʻIsileli? Hā e ngaahi fakamoʻoni ko e tohi hiva ʻo ʻIsileli? Kuo mou lau mai heʻetau meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ngaahi fasi. Ē? Ngaahi fasi ʻo e hiva. ʻIo, ko e ngaahi fasi. ʻIo, mālō Ueti, mo e hā? Ko e ngaahi talanoa hisitōlia ʻo ʻIsileli. ʻIo, ko e pē ngaahi talanoa hisitōlia ʻo ʻIsileli, tuʻu ai, ʻio. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa tau lau ki ai, ē? ʻA ia ko e ongo meʻa lalahi, ē? Ko e ngaahi meʻa lea, ko e ngaahi fasi, ē? ʻUhinga? ʻA ia ko hono ngaahi fasi, pea naʻe ʻi ai mo hono fakameʻalea. Pea ʻoku tau ʻilo ʻa ia ko e ʻuluaki meʻa ngaahi fasi, sio ko e fasi ko e Tia e Pongipongi, Fakakati, ʻAlamoti, Konilile Fakamoʻoni, Fakaminu mo e hā fua. Ko hono ua naʻe ʻi ai ngaahi meʻa lea naʻe fiemaʻu ke ngāueʻaki, ʻa e fuluta, ʻa e mimiha, ʻa e helefilo, ʻa e talupite, ʻa e laulalo, naʻe ʻi ai mo e hiva ʻa e kau taʻahine, ko e fakasitutuni. ʻA ia naʻe ʻi ai mo e ngaahi meʻa lea, ʻoku mahino leva kia tautolu, pea talamai he, pea ko e meʻa hono tolu leva ia. Talamai kiate kitautolu ʻa Kalonikali vahe 16. Ko e kau hiva, ʻa ia naʻe kau ki ai e kau tangata ko ē naʻa tau sio ki ai, ko ʻĒsafe, ko e tangata tā simipale ia, naʻe ʻi ai mo e kau helefilo, mo e kau fakahaʻape, naʻe ʻi ai mo e kau fakatalupite. Naʻa nau ifi talupite, taimi kotoa. ʻOku mahino leva kiate kitautolu, ko e ngaahi fasi, ko e ngaahi hiva, mo e meʻa lea, ē? Pea ko e meʻa hono, fehuʻi hono ua ʻoku pehē. Ko e hā e fakamoʻoni, ʻa e fokotuʻutuʻu lelei e tohi Saame ʻo ʻi ai hono tatafe ke fakahīkihikiʻi ʻa Sihova. Hā e fakamoʻoni ki ai? Ko e ngaahi puka. ʻOku ʻi ai hono ngaahi puka. ʻA ia ko e ngaahi puka ʻe nima, ko e fakamoʻoni ʻuluaki ia, ē? ʻA ia naʻe ʻi ai hono vahevahe, ko e ngaahi puka ʻe nima, ko hono ua, ko e Haleluia. Ē? Mahuʻinga Saame ʻuluaki mo e ua, ko e matapā ia ke tau hū ai ki loto Saame, te tau toki sio ki ai he kahaʻu. Ko e Saame 146, ko hono tolu, ko e 146 ki he 150, ko e aofangatuku ia e tohi. Ka ko hono fā leva, ko e fakaʻosi kotoa pē ʻo e puka ko e Saame. ʻOku fai ʻaki, ʻa ia naʻa tau lau ki ai, ē? ʻOku fai ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻo Sihova, ē? ʻA ia,